Azul! Azul fell-awen! Azul fell-awen ay imelḥanen, ay ibubaḥen! Azul d aḥmayan, amek tettilim? Ah, ça va, ur ken-yuɣ wara? J'espère que vous allez bien. Bon, deg taɛrabt ur ssineɣ ara, ah. Bah, kan ad ẓreɣ amek tettilim. كيفاش راكم؟ Yiwwas yiwen yenna-ak, ur d-yini les lamgilettes, yenna-ak les amgilettes. Ur d-yini les hélicoptères, yenna-ak les hélicoptères. Issen, ihedder tarumit. Ah ouais, bien sûr. Azul fell-awen akk, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, ay atmaten, ay Iqbayliyen. Acu ara wen-d-iniɣ? Tura, ma tettamnem s Ṛebbi, d netta i d-ittekken tamɛict yelhan. Yella win ara wen-tt-yekksen. Ad k-d-ifk Ṛebbi lmektub-ik akka. D tameṭṭut lɛali, d lkumirs, d iṣurdiyen, d tafellaḥt. Yak qqaren-ak Ṛebbi ulac nnig-s. Eh ben, yella wi yellan nnig-s. Anwa, a Ḥmed Aberkan? D Tebboune, ad k-ikkes kullec. Donc, safi, Ṛebbi-agi ur d-yettak ara. Safi, Ṛebbi-agi ur yexisti ara. Ar ɣur-i nekkini. Ayɣer? Ad wen-d-sfehmeɣ. Dɣa ṣṣeḥ yettaru Ṛebbi deg unyir ad tesɛeddiḍ lḥebs, condamné à mort. Parce que ulac acu txedmeḍ. Yettaru Ṛebbi deg unyir ad k-ttceggɛen ssrabes-nsen ar Tunes ad k-awin ad tesɛeddiḍ lḥebs di Berwagiya, ki s-xedmen i Smaɛil Buḥafs. Yura Ṛebbi deg unyir-is belli Smaɛil Buḥafs ad d-ruḥen ar Tunes ad t-awin, ba, ba, ba. Akka i yura. D iẓẓan i yura. Donc, Ṛebbi-agi, mi teqqarem yura, yura, il n'existe pas. Ṣṣeḥ-ik tura, diɣen, yura-yi Ṛebbi nekkini, lliɣ di lḥif di tmurt, ad ɛeddaɣ ar Fransa, aql-i d axeddam, ad ttɛiciɣ mieux que tamurt, yura-yi, inɛeddi n Ṛebbi-nsen, Ṛebbi-agi yuran. Ikkes-iyi-d di tmurt-iw bac ad ɛiceɣ bien di tmurt n wiyaḍ. Ala, mačči d Ṛebbi i yuran, ala d Tebboune i yuran. D terbaɛt-is, d Butefliqa, d wiyaḍ. Widak uran-iyi. Ur ttɛiceɣ ara di tmurt-iw. Ah, widak ttarun. Ma d Ṛebbi ur yettaru ara, d lekdeb. D lxerṭi. Ad ken-ttkellixen. Ara ken-ttkellixen, ruḥ ad tɛebdem Ṛebbi bac ad tɛicem bien, bac ad tilim akka, ala s taɛrabt. Ad ɛebdeɣ Ṛebbi s taɛrabt, nekk d aqbayli. Xam iqewqawen. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Jamais teḍra tagi di ddunit akk. Même les Chinois. Même les Mickey. Ulac-itt. Même les Mickey-nni ttdisinin ḥaǧa ulac-itt. Ad ixdem yiwen am Mickey, ad s-yini ketbeɣ-ak ad txedmeḍ akka, ur tt-yektib ara. Aḥeqq Ṛebbi, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Tixret a ddin n Ṛebbi. Amek dɣa di leɛnaya-nwen? Qqaren-ak, par exemple, nniɣ-t-id déjà, s-d-ɛawdeɣ axir. Ddeɛwat n yemɣaren. Ma k-idɛu umɣar, k-idɛu setti-k, yemma-k, baba-k, s wayen yelhan. Ah? Tu t'en fiches. Mecki d ccix lǧameɛ. Ad tewteḍ ɛǧib, ad s-tefkeḍ 20000. Tu n'as pas honte, ay aqbayli? Ddeɛwat n yemma-k i iɛetben fell-ak, i k-id-yesɛan. Ur tezmireḍ ad tewteḍ ɛǧib, ad s-tefkeḍ 20000. Ccix lǧameɛ-nni, abaṭar, aɛrab, afuḥan, aṭeḥḥan. Ad s-tefkeḍ 20000. Tettneḥcamem ara? Tettsetḥim ara? Ur tettmeyyizem ara? Ba, ba, ba. Ayɣer? Yecba Rebbi ddeɛwat mxalafent diɣ. Ad ig Rebbi ad tɛiceḍ di liser, ad ig Rebbi ad d-tban tafat fell-ak, ad ig Rebbi ad tiɣzifeḍ ad ternuḍ, ad ig Rebbi tamɛict-ik ad tuɣal. Ur d-qqar ara ad ig Rebbi ad tkecmeḍ lǧennet. Mačči kif kif ziɣen. Ah oui, ihi tura nḍewwer. A timɣarin, dɛumt i Leqbayel, tebɣamt ad trebḥemt neɣ ala? Iṣurdiyen. Ay imɣaren, tebɣam ad tawim iṣurdiyen? Anda twalam anejjen ineslem s ččamar, s tqendurt, neɣ tameṭṭut mutaḥeǧǧiba, dɛut-as. Ad ig Rebbi ad tkecmeḍ lǧennet. Ad ig Rebbi ur d-teffɣeḍ akk syenna. Ad ig Rebbi ad tafeḍ sseɛd-im dinna. Ad k-tefk 20000 meqqar. Wala ad tefk i ccix ad ifinansi Macron. Bac ad iɛeddi Macron, ur nettɛawan ara tamurt taqbaylit ixeddmen akked Tebboune. Ah oui, même lǧameɛ n Fransa ixeddem la publicité Macron. Nekkini xedmeɣ la publicité i Marine Le Pen. I le Rassemblement National-agi i d-innulfan akka d ajdid. Ḥuddu aḥunu fell-asen. Ad ken-ḍergen akk syagi, ad truḥem ad tenfum akkin. Même nekkini ad ruḥeɣ. L'essentiel, ad ɣ-ɛiwnen. Ad ɣ-ɛiwnen, puisque kerhen Lezzayer. Dɣa c'est un plaisir. Nuni kerhen Lezzayer, nekk kerheɣ Lezzayer. Ṣafi, snat les forces i yellan. Ad nemsefham nekk yid-sen. Lḥaw ɛawnet-iyi di la Kabylie. Qerɛet-iyi ayen atnay. Ur yi weḥd-i kan. Ad yili meqqar Rassemblement National. Ad ruḥeɣ. Ad awiɣ akk Iqbayliyen, y a pas de souci. Ad ruḥeɣ akk s Fransa-agi-nwen. Mais ad teddu. Ad teddum ar dihinna. Wala ar da d-ddun. Donc, votit ɣef Rassemblement National. Tiɣert-as i Macron-agi ur yettɛawan ara Leqbayel. Yefka-aɣ baḍar, yefka-aɣ axeṣṣar. Yefka-aɣ axeṣṣar. Ad ɣ-d-ittawi akk tineslemt, leǧwameɛ, ayennat. Kun ad d-nergel fell-asen, netta ad ɣ-ten-id-ittawi ar dagi. Fkan-aɣ axeṣṣar di tmurt, mazal ad ɣ-ten-id-ittawi ar da. Les hypocrites. Aḥlil. Acu ara wen-iniɣ? Ma tebɣam ad tgerrzem ay Iqbayliyen, ur ttvuṭit ara ɣef Macron. Acḥal ayagi ɣef axeṣṣar. Votit les extrémistes-agi, votit Marine Le Pen-agi, votit Rassemblement National-agi, votit wigi kerhen iɛerbuben inselmen, votit wigi kerhen, wigi ɣ kerhen akka. D wigi la force contre la force. D wigi, d win i ilaq ad nvuṭi fell-asen. Bac ad nuɣal ar tmurt-nneɣ. Wagi d bu nefri. Yeǧǧa-yaɣ nettɛica ɣur-s, yesrewel-aɣ-d di tmurt-nneɣ, xaṭer yettprofiti deg-s. Mais Rassemblement National-agi, ur yettruḥ ad iprofiti i tmurt. Les ressources-nni yellan ad tent-nečč nekni, ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, ad tent-nečč nekni. Tanemmirt-nwen. Ad uɣalen nuna ad ttruḥun ar ɣur-neɣ.